Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pano tinagodusa tunapeza kuti pali anthu ambiri ticheze ndinene mawu awa ndikamaona anthu ambiri chonchi ena maganiza kuti ndikusangala kuti anthu ambiri abwera ndiona no ndimva chisoni kuti anthu amene tikuwapondereza ndi awa. Azibalianga ziko lino osapepesa ziko lino Mulungu analenga kuti inu mukhalemo muzisangalala. Sikuti munthu akapasidwa udindo iyeyo ndo wasanduka mwini ziko kuposa ena. Bredi yemweyi ena akutaya bredi, ena akuzunzika mwezi wonse kuti agule bredi mmodzi. Ndiyeno ndifuna ndikusimikizireni kulina kuti chimene chikundipangisa ine kumalankhula izizi sikwenikweni kuti ati ndikhale president. No. Ndakhalapo adiranga ti bwana zaka 26 ndayenda maiko almost everywhere. Ndakhala nduna ndine vice president. Nditakusiya ndikukhala pansi ndikumakhala moyo wanga. Koma ndimanena kuti ngati utaona mwana wanzako akulira, iye ndikusakhala ndi chisoni kuti uyu akulira chani uyu. Siwe muziya. Ziko linali pakali panopo. Kwayo sei linali mmanja mwacho amphamvu anthu amene tili maudindo. Ziko linali mmanja mwawo, linali mmanja mwathu. Pakali panopo ziko lili mmanja mwathu osauka, lili mmanja mwathu opanda mayina. Nkuona aliyense akuthamanga kufuna mavoti chifukwa lero kwada. Ziko lino ngati kufuna kuti kamati 2030 kampeni zakayenga tiomweyi tikupasani nsima mtengo usika zimene zozo zikhale mbiri yakale. Ngati mutasankha muyenerera zikuthandizana ambiri mmayendera kuti chipani chapso chachikulu ichichi, chipani chapso chachikulu ichichi, zipani zazikulu zomwezo zimene zakhala zikuononga maziko la Malawi. Zipani zazikulu zomwezo ndizimene zakhala zikuvutisa. Anyamata ambiri ali apa, ambiri ali apa,
ali kuchochita ali zobana nazo kuapa saa nchito kalipenda kapenda zocherera achita bwino ma university chaka ndi chaka atakupanga graduate koma kuti agwire ntchito ulibe kuti limozi walikulu malayi muno ndionena kuti andale ife timazimva kwambiri timaganiza kuti kakhala kuti ndife andale tili pa udindo ndiye basi no anthu andi athu tizingopanga zimene tikufuna inu ziko lanji anthu akamapita ku store kapena ku shop kogula chinthu sazi wa mtengo wake mamawa mtengo wina masana mtengo wina ulikomeko njakuti ineyo ndilikomeko nkona ndikuziona nkona ndikukuuzani ndikanapanda kuti sindi likomeko bwezi ndikukuuzani chani ine ndilikomeko ndibwerezanso panopo ziko lino anthu mukuvutika kwambiri ngani yache sikuti manifesto ena kuti iwe upanga chani manifesto ndi chani manifesto alipo tikapangira kumuzi koma tikanavomerezana tonse andale kadi chipani chilichonse chipani kuti akuluakulu tiyeni tiope mulungu for once anthu atala pinataya itali tiyeni tikonze chinthuchi chinthu chake ndi chimozi tisiye kuba kuba azimali ali apo akugulisa mbatata amene ajawo ndalama zimene akapeza ndi pachapo ndi zawo adi azawo alibe chani kodi ndikuuzeni kuna kuti osaopa aliyense paze maopa anthuwo pacha maudindo zilivapa pa 16 September ngati mufuna kuti muone dziko limene mulungu anakulengerani munjoye monga aliyense munthu paika musavotere mukakafikani pajapo mukao Michael Usi odi asachabe mulandu mukamochonga mwaipula ena panopo pali ponse pamene pali chabwino satana makhala matini mmene ndikulankhula chonchi wina wacho mgumu zikukupeteka iye ndikuti yazikupeteke kasi zakupeteke ndaziona ndine iwe sinaziona uli kutali iwe ufuna kuti zikuyenda bwino ziyenda bwino moto ongandikira ndiwe amaiti abambo magani aduse akagwire ntchito ine ndiko kusikitira chimozi sinabwere pano kukunyadisani chipani musakavote faja nsalo musakavote faja mukavote chifanya chikubutina unakuti tifuna tione zimene mulungu angachite muziko lathu ziko lindilanu anthu olapita mboma mwalimo anthu abwino alimo amene abwinoyo angondobwera m'manja kumatira foni paliso kuichichi paliso tili mwambiri amene silifuna zopusa akumandiza bana apaliso kuichichi ena akupanga makani ngati sitichosa mbava muboma ndiponso mbava siza chipani chimozi tu yayi chipani chilowa chikachosedwa mbava zake zili momo awa abwera akachosedwa mbava zawo zili momo ndiye muli mbava za chipani onse ali mti ndiye ndikunena kuti ndikangolewa by 2030 ozabwerayo sakanaso kati za mbava azakamba zina ine nditu ndakokowamo onse ndakokowamo komaliza ndikufunirani mafuno abwino mulungu akudaliseni ndathokoza mulungu faka inu chikondi chimene mwamuonetsera ambuye akudaliseni ziye Ngalule buno buino, muka ngalule
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.